Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, xws li xov xwm hnub no yuav coj peb los saib txog cov xov xwm kub ntxhov thiab tshwm sim ntau tsav ntau yam txaus ntshai nyob rau lub teb chaws Suav nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Ua ntej tshaj plaws ntawd thov caw koj los nias lub pob tiv tam thiab caum peb Hmoob xov xwm channel ntawm no, tom qab ntawd koj los nias lub tswb kaj ntug tag kis peb yuav rau txhua zaj xov xwm tawm tshiab txhawm rau qhov peb txhua leej txhua tus yuav tau hnov thiab tau mloog ua ke. Nyob rau lub 7 hli ntuj xyoo 2020 ntawm no, cov koob ntawm no nws tshwm sim mus rau ntau ntau lub teb chaws kawg nkaus li, tiam sis ib lub teb chaws twg ces nws kuj tshwm sim cov koob nws kuj sib txawv lawm, nws kuj tsis sib thooj ib yam nkaus. Nyob rau lub teb chaws Suav nyob rau yav qaum teb pem kuj tshwm sim ib co koob daj ntawm no yam uas ntau thiab coob kawg nkaus li nej tau pom ntawm no, ya cuag li kab npauj ya mus rau saum ntuj lawm xwb. Nyob rau cov koob ntawm no yog nws los ncaj rau daim teb thiab daim pob kws los yog daim nplej twg lawm, ces nws kuj tuaj yeem yuav noj cov nplej thiab cov pob kws no tag du lug yam li ib hmos ob hmos ntawd xwb, ces nws kuj muab cov no noj tag ces nws mam li txav thiab hla mus rau lwm daim teb los yog lwm thaj chaw. Qhov no kuj yog ib qho hnyav siab los ntawm tsoom fwv kawg nkaus, lawv kuj tsis paub yuav ua li cas tuaj pab tau cov koob ntawm no kom nws tsis txhob los noj niam txiv pej xeem tej qoob loo ntxiv lawm. Nyob rau Kuam Cau nyob hauv teb chaws Suav, tau muaj ib lub roob zeb roob tsuas loj dav, nyob nyob cia li muaj ib lub suab quaj tshwm sim yam txias siab thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Cov niam txiv pej xeem ntawm no lawv sib sau yam coob kawg nkaus tuaj mus tshawb nrhiav lub suab ntawm no los yeej tseem tsis tau muaj leej twg pom hais tias lub suab no nws quaj qhov twg tuaj thiab. Nyob rau lub suab ntawm no quaj yam txias siab thiab txaus ntshai kawg nkaus li, niam txiv pej xeem kuj tseem tsis tau paub hais tias lub suab no nws quaj qhov twg tuaj. Muaj coob leej ntau tus lawv kuj hais tias lub suab ntawm no zoo li ib tug zaj quaj, yog qhia txog hais tias lawv lub teb chaws los yog thaj chaw ntawm no yuav raug tis tsuaj puas tsaug mus yam uas lub sij hawm los yuav txog ntawm no. Tab sis mas nyob rau ntawm cov nom cov tswv lawv kuj tseem caw cov tub tshuaj luam hais txog ntawm tej suab tsiaj ntau tsav ntau yam seb puas yuav muaj leej twg tshawb pom lub suab ntawm no hais tias nws quaj qhov twg tuaj tiag. Los txog tom lub caij nyoog tam sim no twb tau ob peb hnub nkaus lawm los lawv kuj tseem nrhiav tsis tau hais tias ua li ne lub suab ntawm no ne nws quaj qhov twg tuaj tiag, vim nws tsuas hnov dej daws puag hauv ko taw tuaj to plaws rau puag saum puag tim tej kwv zeb kwv tsuas lawm xwb, kuj tseem tsis muaj leej twg paub hais tias lub suab no ne nws quaj thiab nws nyob rau qhov twg tiag. Nyob rau ntau hnub dhau los no ntuj los nag nyob rau sab Suav teb yeej tseem tsis tau tu kiag li. Dej los nyab nyob rau ntau lub nroog thiab niam txiv pej xeem raug kev txom nyem kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Cov tib neeg uas tau tag lub neej txoj sia uas tau ploj mus thiab nrhiav tsis pom muaj coob txog li ntawm 70 tawm leej neeg uas lawv nrhiav tsis tau thiab tau ploj tau tuag mus lawm. Nyob rau sab Suav teb lub caij nyoog tam sim no tsoom fwv los yog cov niam txiv pej xeem ntsib kev txom nyem kawg nkaus. Nyob rau cov dej los nyab nyob rau cov nroog ntawm no yog lawv nyob raws rau tus niam dej Zuag Ntwm uas loj tshaj plaws nyob rau sab Suav teb. Yog li no ntuj los nag tau ntau hnub kawg nkaus tus dej no thiaj li tau los loj thiab nyab loj zuj zus, diam thiab fais fab tej kuj tuag tag, qoob loo raug dej muab nyab tuag tag tsis tshuav dab tsi li lawm. Xws li tej tsawb los cua kuj los muab nplawm ua qaug tag, yam uas cov niam txiv pej xeem no lawv kuj nyuaj siab thiab lawv kuj tau quaj kawg nkaus. Tsoom fwv Suav yuav tau them tiaj nyiaj txiag tuaj pab niam txiv pej xeem ntawm no tej zaum kuj yuav ntau txog li ntawm lab los yog triệu nyiaj đô la lawm xwb. Tsoom fwv Suav ntawm no lawv tseem qhia paub ntxiv lawm hais tias ntuj los nag loj kawg nkaus nyob rau zaum no, nyob rau txhua txhua lub xyoo kuj tsis muaj ib zaug twg lawv yuav ntsib kev txom nyem li nyob rau lub xyoo no. Cov niam txiv pej xeem ntawm no muaj coob txog li ntawm 15 lab neeg los yog 15 triệu leej neeg ntawd, lawv tau ntsib txoj kev txom nyem yam puas tsuaj thiab ntau kawg nkaus li. Tsoom fwv tuaj pab cov niam txiv pej xeem ntawm no los lawv yeej pab tsis tag npaum li, vim cov dej ntawm no suav hnub suav hmo nyab loj zuj zus, ua rau niam txiv pej xeem ntsib kev txom nyem kawg nkaus los rau lub caij nyoog tam sim no. Tseem muaj av pob thiab ntoo vau los ntaus tej vaj tej tse, los yog muaj kev pob thiab puas tsuaj yam ntau kawg nkaus. Nyob rau lub caij nyoog tam sim no tsoom fwv Suav ntsib kev txom nyem kawg nkaus li. Nyob rau ntau qhov chaw ces tsuas muaj fais fab tu thiab muaj av pob los txhub kev los yog muaj tej choj tau piam tsuaj puas ntsoog tag mus. Muaj ntau thaj chaw ua si nyob rau sab Suav teb nws kuj tau piam tag mus li lawm thiab. Qhov no cov tsoom fwv Suav lawv yuav tau pab nyiaj pab txiaj los rau cov niam txiv pej xeem ntawm no yam uas ntau kawg nkaus li. Ntuj los nag nyob rau ntau hnub dhau li lawm, ua rau tej kev tsheb piam puas tag, tej kev tsheb cia hlau khiav mus los, los kuj raug dej muab kuav thiab piam tag li nej pom ntawm no lawm, ua rau tsheb cia hlau kuj khiav tsis tau lawm. Thiab tsis hais tej tsheb cia hlau xwb, tej tsheb me khiav hauv av xwb los lawv kuj khiav tsis tau vim tias ntuj los nag suav hnub suav hmo loj zuj zus, ua rau tej dej ntawm no los kuj suav hnub suav hmo puv zuj zus, ua rau niam txiv pej xeem kuj tsis tau luag caij tsheb taug kev, tsam ho muaj av pob thiab muaj tej ncej fais los yog tej ntoo vau los ntaus raug thiab. Qhov no yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li. Kuj muaj ib pab pawg neeg ntseeg lawv kuj ntseeg lawm hais tias lub teb chaws Suav ntawm no nyob rau ntau tiam dhau los ntawd lawv tau tua neeg thiab tua tsiaj hlawv hav zoov hav tsuag ua ntau tsav ntau yam txhaum txoj kev cai ntuj. Yog li no los txog rau lub caij nyoog tam sim no Tswv Ntuj yuav tso tej kev phem kev tsis zoo ntawd rov qab los rau lawv cov neeg ntawm no kom lawv tau paub txog lawv lub txim txhaum uas lawv tau ua nyob rau ntau tiam neej ntau xyoo dhau los ntawd uas lawv tau rhuav tshem ntau haiv neeg me khiav tawm teb chaws thiab tau tua ntau yim tsev neeg yam tsis muaj kev txhaum dab tsi. Los txog rau lub caij nyoog tam sim no tsoom fwv Suav yuav tau txais txoj kev txom nyem yam uas lawv tsis tau ntsib thiab tsis tau pom dua. Nyob rau zaum no kuj yog ib zaum uas tshwm sim ntau tsav ntau yam ntau qhov txaus ntshai kawg nkaus yam uas tib neeg yuav pom thiab ntsia tsis tau. Qhov no peb saib los lawm kuj yog li cov kws saib yaig los yog cov neeg ntseeg lawv kuj ntseeg lawm thiab, vim nyob rau lub teb chaws Suav ntau tiam neej dhau los ntawd lawv tau ua ntau tsav ntau yam kev qias kev puas tsuaj yam uas tsis yog kev yog cai, lawv tau rhuav tshem ntau yam ntau tsav nyob rau lub ntiaj teb no. Yog li no los txog rau lub caij nyoog tam sim no lawv thiaj li ntsib txoj kev txom nyem kawg nkaus. Cov neeg Suav ntawm no lawv tau nyoos thiab lawv tau quaj thov lub ntuj daim av no hais tias yuav piam tsuaj thiab puas ntsoog ces thov los ib zaug xwb, tsis txhob hais tias ib xyoos ob xyoos los ib zaug li no. Lawv ntsib txoj kev txom nyem no txaus lawm. Cov huab cua uas daj rhuv li nej pom ntawm no los thaiv tib neeg lub qhov muag tag, los rau txawm nruab hnub hmo ntuj los nws yeej daj rhuv li no tas mus li, nws yeej tsis lam nqha cov huab tej pa ntawm no mus kiag li. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv, xov xwm hnub no kuv yuav coj peb los saib txog li no xwb. Tseem muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim nyob rau lub teb chaws Suav yam uas txaus ntshai thiab txawv kawg nkaus uas peb tib neeg tsis tau pom dua li. Kuv yuav muab cov xov xwm txawv txawv no coj los piav rau peb tau noog nyob rau lub sij hawm uas los yuav txog ntawm no.